ka mona ntse fedileng tje ke batla ka mane Emang guys, emang. Wa mo dumela go di sofa tsa ka di fedile. Di fedile pole a dumele lena. Ke wena so dumetse. Ngwana useless. Mama go ha sa o mbe o dinya. Mama, Khamise phela. Mama elo. Ya. Ipe. Lana. Lenyala fela. Fita sheshisana. Somo. Stulo ki se. Dula stulo. O hloka le marata. Dula askis ke ne ke kopa. Nna na hlomphi wona. Ha hlompho tjena. Le khalona ntsa le tjena. O no ntso le tjena. O ba nnete ha o pole ke re nako tsana ke re. Nako tsefe. Maneng ke re. Ntho maneng. Morena ntho a ke re. Nganyane ya go dule. Akata e bela go ke batla. Go pa dule hantle. Ke ne ke bona gore ke founela bo malome re kgone go bua. Le bua ka eng? Ka lona lenyalo ke re lona la ke mo sina go eng tsela ngwana ka. O ke makara. Honna. Ha bo pole le tla ona banana tshwantse go ke mme o nana kileng haka a tlo kuka o ntho o ngwana. Ha ne go jwetsa ska nyala ntwe. Yey. Go bona mona. Na ha tla go nna haka la re mme makodombwe re bata makoti we putse wena o phile jwa mma ga wena. Kopa taba tsa lona di ska ipeta. Ha o pole na le wena. Ga le kwa. Ya wena mmao le pantsole before ntate wa monyana. Mamelo re tse nyala ba mapantsola. A go mbotse. Ke tla bua. Ba go se ntho. Ke tla bua. Ka sofa mnana ke ya hlophuwa hle. Ditaba tsena ka re di interesting. Ba leng kwetele. Ha ona nix mona. Go seng no. Khosi ya go suna mo frère. Tsone ke pa di secret le nna ke. Jwale ke secret ko pa ntse yo. Go suna mo frère jwale tlamile mtatso wa e re projetse ngwana ka ye. Khosi tlamile o yala me ona. Dima ga tshana kononkolo akathanda manga. Father God le tla cha mmakgosi. Mama Ke kopa tsebe taba tsena fela. Mama ba a ke re mona na tletse taba tsa malobola lo go ka mana. Ke mo kene. Mama. Mama ja tshotso ditse ke di. No. Sona wena. Wa tshetse. Go tshetse ka. Mama. Wana ka go tshetse. Ke bona ntshila no. O dula fatshe ka le taba tsena ke o ba shona. Di qetelle. Seng tsena tsa lenyalo di tla ema until bo malome ba. Mmalobala a eng. Mo. Jwale le batla nyala neng jwale. Ha batho. Okay. Ha re tloeleng taba tsena. Nna go ba ntla a go pole o tshwana ba ke ntse tsena ke. Bana Masia. Ke lenyalo la go Go ba botsa. Ene le bana. You are 16 years old. 16 years. Mmago. You are 16 years old. Nna ke metse ke na le kae ngwana le. O pole na ke metsa ke na le kae. A ke ma tsa ranta tsa ke. Ya khalametse wa tsela ka khalametse. Uhle. Retsa la mama. Ke best ya ka mme ke best bomba. Go tsaka. Ka tshwara hlolo ke jwa. E ile fatse ke fa. Ke ska bua e. Ba go se ntho. Kopa ya ka ntle ke lo shotwa ke mo. Papa tsa ma. Nna mlatele mabedi. Wa sa. Re bua hantle sesadi. Hlele ka jeno. Matsala a itse odi. Mme. Ke Wa ka tsaka bina. ba fie. Askisi ka ba bona ya batho. Hai ya ke understand watso yo Mama. jigi sele di best jigi sele ko mama Ke bua tseba le. Yang confuse. Jwale wena se batla bua. Ke tla ba. Ke tsutsa. Amsala. Ke mistake. Yo go lona wa ngwa. Jwale ngwana Lo ka. sa ngwa.
Ha o shota. Stela eng? No, ska wa kana go bua wena a ile a bolela morena Khosi. A di dula le jwalo. E le jwale. A ke tsebe no ke tseng. Jwale ha mo boleile o plan jwale o tlhotseng. Tja bona di ai pro dintle di smart di tjena. Dintle ai Ke tšhelete. e kae? E teng ka bankeng. Wo E sima. bankeng one. Bona le shoko di jwang. Mosadi a ke so batle ho e etsa. E tlo ba se ka re vele ne ke nna mo boleileng e tlo bonagala jwa. Ke batla o intsha se le. Mo mosadi re ratwe mo re bua ka taba tsa mahantle. O tshisa go tlonya ka mo. Ha ona aircon ne. No bona. A o tshwana sontse ba o rekanya. Ke tseba reka. Ha re bue ka taba eo no re batla re bue ka yona. If ngwana wa hao a nyala ngwanaka bona sephikisang ke tla sona modimo ke ile ka thola for 7 years go fela thotse 7 years Go tla batla o bua. sa sephikise tshosantshisa ka mo sanchisa ke abela sephikise a sambese And wa tseba la ga o bona skipile ke ma. ke like what's o ntse ke re me Mkhotsi o chaka stena ka jo hlebela o nkile Khosi ka thola ka thola wa nka jo jo kana o pele empe mzala o pele e magwagwa e sechila o pele e sechila o sechila vela na tloya tse dane ga bking le wena o batla ho ntho o mphwetsena se ka jo ngizomemeza ke tla memetsa mama jeba jwale he mo wasana enhle ke senga usana wasana nguma nakutsina so ka bokora pass ke tla le mo malume le nna ba bo malume ba tsotse ko ga ditse botse sa gore sa nkgantša sa gona ka tlo ma hi hem le mnatu jwa le wena ka mora nako tse salamina mara tsa ke go sena gatlanya so yane se gotla seneng the day mo makoti a aparang diaparo tsa lenyalo teng le mo a di lekantshang teng di seneng kapa so sa swana so sa ke dirile qeto ke batla apara eng hape ke batla dikisi e ready tjenang e ready ke batla leng hape ke batla be ha ka maneng ho ba le mokete a ke o tlameha re makoti hae a kera a tswele hae a kere a tle monna ke ga lapeng jwale ne ke utlwa ke makala jwale wena o tla reng jwale a kere jwale ha o batla ntho tsena kaofela ke mang tlo rekelang how a kere di rich la ka jweng ke a bona future na ha o batla hore ke rich o batla hore ke ntsa tšheletane bankeng ha monate jwang msadi yaanong wa sale isabele monna tla o rekela Isabele monna okay fundo papi skisi re tla o rekela ke tla nka ngwana ka manne ga tla nka ngwana ka ne re le itukisa re ipeha ke tla di tlisa o sa ke tla la ba malume o sa ka bokora pasi sa ntshwara tsong o le mang wena mmola ito ke la ka diphiri nna ngwana a o po sa ntshwara fela jwalo wena a o fastane yes ke ka tsaka sharp wena mara wena mara sharp mapele ke tafole ya ka yena wa e bona e fedile ke a go thuba o sala bona ke rata ka yesa
Ulle saka sietsa la Relax, dula fatshe man. Ba tla ba tseleng. Ha ba fefela maybe bo ma 15 minutes be se ba le. Yeah, wena buang wena awa wa etsa awa. Le mo tlo rapella, a se o tlo etsa. Feko ke rona family e buang o etsa lang ha o etsa le. So re 15 minutes. Ke lebetse watch man. Wa bona taba tsa di watch man. Batla ke ngare meng bo ma 2 minutes bela ke tsoma. Yeah, 2 minutes tla be se ba teng. Ba tsere sa stress man. Excited ba sa fihli ba reng ba le nna ke reng. Bona ba kukwela rata ma. Tseba be ke bona. Nde ke bona tse. Mara le bona ba 50 man. Ba bangata. Yo. Ba emele ba kuku. Ha ba emeleng mara ke bona ke ba ma. Relax Zulu bageba ndabezitha Zulu omnyama wagezela imhlophe Zulu omalandela ingoma zamanye amadoda bageba mototani thina nize ngani la emagcekeni uzu baba besizocela umshado lana umshado yebo baba nizocela umshado usabuza ngithwe uzobe yayisho ngizocela umshado ungena yebo baba 5000 nevula mlomo zamba zozinto unehaba sizoyikhipha baba unehaba sizoyikhipha baba uzoyikhipha umalambani nje wena wena ufunani la ngaba ukho la usuke la amadoda nithi nizoyibhadala kanjani le mali le 5000 amelane nevula mlomo ngiyanyela okay asinokupha cash sikupha nge-EFT ngoba yasibona ngithi siphilile ngiqueen niphila impilo ephezulu ake si-ede nge-5 foot 10,000 wena ayithi nithi niphezulu nini nithi niphezulu anyethi niphezulu anyethi manje masiphezulu kumele uyengeza 5 foot 5 yeah sizoyikhipha ke wena ngitshela ukuthi umalambani hayi la siphethe niphethe basivulela vulele ningene emagcekeni ezulu hayi mandoda ungayiphushi nawe ngenani madoda nikhululeke ngiyekele ngibambelani ayeye ngenani la semagcekeni ezulu nasivulela yini kwenzakalani ngathi abavulile aningimeli nasikumele uhambe ungathi umkhulu asijwayela kabi ngangena nize nje malume bayeza labantu sawubona malume Ndabezitha. sesenje lapho sibota ngehaba nashonaphi ke mina ngiqueen mina ngimbekele isihlalo sami sespecial ngiyekele hle How much? Queen kabani Ndabezitha la ngokuthule. Hey. uzanya niza ngokusidelela le magcekeni Moke ha. ho niya-argue ne and asifuna ukuthi ni-argue ngicela uthusa Wo bontati. Bontati kupalini mfathi. angifuna ukuthi ni-argue ne funa sikhulumisane nje ngamadoda ivula mlomo ethi kwenzakalani kathi ngayo Wa udula lisufeni. ikhuluma manje sitshela ukuthi siyahlala nge-EFT awuzwa na ivula mlomo la ndoda Okay, mamela mme. Ke ntate walla ke nna malume.
ntate cousin mtshana mamela he ke kopa o bule o tshele o qale fatshanyana mona ke se amadlozi akhona ukujabula mme wa ka mamela mme mamela he amadlozi alakhaya khona ukuphuza nawo omncane malume Mahlosi. mona awuthule hle Hayi. ntate nithi madoda nize ngani Umfazi wala. mona ntekenteke ha ona mfazi kuona ngwana wa ka ona o tuletse mona ha ke tsebe nna le mogasetsa tjena le hore a etse jo Akekho expensive lo mntana. Zahasa. Ngeke nizenze lutho. okay uyarasa ufuna sikhiphe iqiniso ke bua le wena no Iqiniso la ntoni? mamela mme Awuthule ngiyafazi. Ungafuna ukuthi sikhiphe isipili. madoda chara Uzathula. ngathi sikhiphe iqiniso zolikhipha ngoba ngiyabona ukuthi ubiza lo mfana wakho Prince lo ngimtshele lonke iqiniso ukwenzakaleni Uzobona ukusenzakala. ngimbise Awubi. uyangitest uyangivivinya Awuthule. mamela malume he uthanye ke batla 50,000 Ngeke. mamela ho 50,000 ena na malume ke ya Izokhishwa ba? ke batla 100,000 ya ho ngwanaka ke mtshitshi ke kgolo le jo ha eso thetso Ikudawe ungaze wayiphuza le. mamela Uyahlala. mamela Awubatsheli uyahlala. Kahle nje uyahlala. angile mamela ke hlaya ke haka hola saka seta Utshela kae bona? Singena The fridge. mamela Bheka kunjani? ha ona fridge o batla tabape nifunani la sifuna lalela ho ayo lalela sheba ngize nokubhatala kwa ka ngwana aswa go kwa ka ngwana mamela he o dumela wa ka ngwana ke ngwana wa ka o ke mtshitshi aba se mtshitshi so a itse wena malume bua Le chicken leyo ntshitshi. Baba siyakuzwa ke. Besicela wehlise kancane ngoba kancane mamela ke nna malume wabayeke uthupangela lengane yetshitshi sofuna kan uthe malini 100 for ilobola awu Mina ngithi 50. Hayi 100. mamela ho kae mamela Twelve 50. hamkhuphuki angihle Uzoyehla 100,000 mamela Uzoyehla ngenkani. ha se batle ke kopaletswe ke awuthule ke. mo ke ha Ecathalela la mqolla ngizokungena. ngwana mama zale sheba he ne kopa hore ka EFT ha ino kena ka EFT Hayi no kena jwang. mametse mama o kgona go understand ke re malume wa ka ka EFT ha ke kgolo hantle a tsamaye hantle mamela he ke batla le mpatele ke ene he ka letso cash ke batla cash ka EFT ya ke Uma ngithi cancel ngile 10,000. hayi si cancel lutho mamela mme wa Ikhulume ngiqede. okay Nithi 10,000 angithi. Ngiyahafula nge5. Ngoba le nto leyo le chicken ka leyo. ngwana ka ke leni Ibesa ngejini kwami ene kwami kuyahlonishwa. yahlonishwa okay mamela Kakhulu yahlonishwa ke ha mara ona ngwana kwa ntse le akawubuza. ha ona nthulo gore ke etsa hala ka yena nna Kodwa nithi cancel. re cancel Cancel. ha le cancela mamela ha le cancela bona nona hanyane hawu Wajabula kanjani Hayi. hanyane Dikhansela umshana yena. kanjani Umshana yena. hantle tje hantle mamela ke nna bua mamela wo Baba ngisacela ukhuluma ukuthi kuzozakalani. mamela malimo wa ka 100,000 eo plus lobola mamela ne plus vula mlo Yebo. le go ngwana ka ke ntse hayi lo yena ka go soya kae lokhu khona mamela eo yena ke eng oh ayikayithabisa Ithuma kabi phela le. mamela mme wa ka ke nata ba le go ya tu kazini yadura ke yona e ya vula mlomo eo mamela ke kopa o e beta fela ntate moruti hanyane fela ntate ke utlwile le go wa no re ntate wa ka lalelani ye imali sizayithumela late but umshado
Hayi. Wo. Phazama kwese kanje. Ajahele kuphi ni? Jahele kuphi? Ingane yethu. Ingane yethu. Funa ukuthatha kusasa thina sivumi ke. Wo. We agree. Yebo baba. Yes. Sineveni. Cala nithuleni kancane. Ikhumbule akusiyo ukuthi senzela abogogo nabomkhulu nabomama nabobaba. Senzela abantwana. Senza into zokushesha. Esisheshisayo. Wena uzoshada kanjani? Uzangidina. Uzoshada kanjani? Umntwana wenu uzakuvathula ngempama. Oh. Ya. Okay. Ngiyaqala ngaqhutha masakana. Magodumele ngwaka. Dumela fela. Ke batla ho bona di result. Ka bua mara. Ha so bua nna ditaba hore ke ngwe tsala. Bombotse. Analisa. Jwanong he ya re bue he ngwana ka hore. Enteke ha go plela pina pele hore ntleke wa dumela na. Hore lenyalo le na le tsela pele. Mme ke pa go tshwara ka pina mo. Ngiyangicela noma ngiyangitshela. Phela siyakutshela. Mamela ngicela ingo. Siyakutshela. Ngiyangitshela. Ngiyakutshela amakoti wa lona ho. Yeka, ngofuna. Wa dumela. Ngicela amakoti wa dumela. Shayego. Ngathi nizongibhora. Okay. Out.